Nie pamiętam cię. Młody byłeś, panie. Mów prędko, bo spieszno mi w drogę. Kazimierzu, synu Władysława, wybacz, żem tego wcześniej nie uczynił. W podzięce za twoje czyny, za to, jak się obszedłeś z moim rodem, przeklinam cię z całego serca. Niech twoja żona nie urodzi syna. Straże! Mojego syna zgładzono za twoje winy. Będziesz patrzył, jak inni mężowie mają synów, a twoja żona będzie bezpłodna jak pustynia, jak zepsute naczynie.